Tab tom pib npaj de ntag lawm. Peb nrog peb tuaj, ces peb nrog peb tus ib tug viv ncaus no tuaj de nws thaj puv luj na. Peb ob tug ntxhais no nyob dawb kawm ntawv xwb ces hnub no peb coj tuaj de puv luj, coj tuaj ev puv luj no na. Tsis muab kawm me ev ho. Tsom puv luj tso. Mus tsom puv luj tom ntej no tso. Ub, puv luj mas daj vog xwb os. De muag tsis yeej li os ntuj. Leej twg nyob ze ces tuaj pab tus niam laus no yuav lawm. Cov puv luj mas ntau tiag li os. Daj li daj no xwb, ntxim qab tiag tiag, ib pliag mas mus tev rau nej saib na. Ub, tom tej no me ntsis fab tab sis mas yeej puv luj puv luj na. Zoo nkauj tiag tiag li, daj rhuv ntxim qab dhau lawm, ib lub ntxim qab rau qhov no. Pliag no mam tev nej noj. De lub loj pem no na. Ob lub, loj tiag li os. Tau de dua puv luj. Lub no loj tiag tiag. Thaj puv luj no ces nyob rau tom zos Nas Xais na. Yog, tsis laib. Lub no ntej tso. Ua yog, tab mus dam laib no dua. Ntxim qab dhau lauj. Daj tag li os. Daj tag li, nram nrad mas ntau tsis ntau mas yeej tsis tau kev tsuj li mas tsuj ces muab daws dam tag. De thab npag hauv kuv lub neej tuaj de puv luj. Thab siab tiag li lauj. Thab npag hauv yus lub neej tuaj de puv luj. Ces peb coj peb tus ntxhais no tuaj de puv luj na. Nyuam qhuav tuaj de thawj npag ntawm peb tus ntxhais lub neej xwb na. Tseem xyaum xwb. Yog ntxhais kawm ntawv nkaus ces tsis laib ua teb li. Nyob dawb nyob dawb xwb. Coj tuaj xyaum ua teb seb thiaj rau siab kawm ntawv lawm. De tawg npag ntawm nws lub neej laib lub puv luj lawm. De laib puas zoo siab thiab na? Zoo kawg. Ces rov qab de dua. Saib de lub twg. Pem no los. Ces los mus de. Tej no ces puv luj puv luj xwb, puv luj nyob rau hauv cov hav paj dawb no na. Ntau dhau ces tuaj dob tsis laib du li na. Pem no ces puv luj daj vog nyob hauv no xwb. Tej no ces puv luj li puv luj xwb os. Yog leej twg nyob ze rau ntawm Loob Xas ces tuaj pab tus viv ncaus no yuav lawm. No ces yog niam Phiab cov na. Tus ntxhais tab tom de puv luj lawm. Sab, sab tshaj plaws lawm. Tab sis puv luj loj dhau ces tsis nco qab sab li. Zoo siab hais tias tuaj pom puv luj ces cia li zoo siab ces tshav kub tiag tiag li na. Hlais puas laib me ntxhais? Sib sib zog rab chais rau thiab lauj, suam suam. Lub ko loj loj heev ces nws tus kav loj loj na. Sib sib zog suam. Maj mam, maj mam thiab lauj mas. Tom no los mus li. Tshav kub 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 kuv tus ntxhais. Thaij qhov no rau puag nrad. Tau ib kawm na. Es los mus cia lauj. Kawm ces twb yuav luag ntim tsis laib li lawm. Hnyav tiag tiag. Ntau tiag tiag li na. Tiam qhov hnub no tshav kub kub li na, tshav kub tshaj plaws li. Tshav kub dhau heev li lawm. Tej no ces yeej yog puv luj tag nrho li na. Muaj kaus tib si, twb yog nthawv kaus ob sab na. Nkauj tiag li. Ib lub pem no thiab. Ub, de mas xav de xav de xwb na, cov phooj ywg na. Nkauj dhau heev li lawm. Ub, no tag me nooj. Koj, wb mus de sab, wb mus de sab tom no. Ub, me muaj yoov tom kuv. Sab ntawm no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tej lub loj tshaj plaws li os. Lub no ntxim qab li. Ntxim qab tshaj plaws li os. Tau ib pawg na. De tau ib pawg os. Tam no ces tus niam ntxawm nkawd, tus niam ntxawm ces de tau ib kawm thiab. Nrog peb mus nram no dua. Ces no peb de lawm ib pawg na, ces peb ho yuav muab ev mus rau puag nram tsev teb puag nrad na ib pliag ces nej los nrog peb noj ua ke os cov phooj ywg. Tus pem no los tau ob lub loj loj los thiab na. Ntim seb laib tsawg lub rau hauv ko. Nyuam qhuav ob lub xwb puas yog? Nyuam qhuav laib peb lub xwb na. Peb lub xwb twb yuav puv kawm lawm na. Xaiv cov dag dag no. Tej lub loj tiag li na, nrog pliag nrog peb noj ua ke na. Lub no mas loj tiag tiag li. Tau ob plaub tsib, tau tsib lub twb yuav puv kawm lawm. Au cov, tas peb muab dam dam li no no yom, ces dam tus ko no ces tsib ces rau, rau lub, rau ces xya, ua xya lub twb yuav puv kawm, laib yim lub xwb. Yim lub ces puv kawm na, cov puv lub no loj tiag tiag na. Tiag li os. Ev tsis tau li lawm. Yim lub xwb ces ev nkag kawg. Yim lub xwb na. Rau qhov tias peb yog cov es nyob tsev xwb na ces ntev ntev mam tuaj ua teb npaj xwb ces ev tsis tau. Koj tos kuv ev, seb kuv ev. Ua yog hnyav tiag tiag li. pais lawm, nrog peb mus ua ke lawm. Leej twg tuaj txog tod thiab no los? Los hnub no kuv tes puv lub rau peb noj ua ke na, ntxim qab tiag tiag li na. Daj rhuv thiab, koj tsis los zaum kom ze kuv me ntsis Paj Cim. Peb coj peb ob tug ntxhais tuaj tes puv luj mas sab tiag tiag li na. Ub, daj tau ntxim qab tiag li lub no na. Lub no ntxim qab tiag li. Kuv noj thawj nplaim no na. Peb tias kom noj cov loj thiaj ntxim qab, neb pheej tias noj lub me me thiaj qab os. Cov me ntawd qab zib kawg thiab mas tab sis mas nws dawb dawb. Peb ua su koj lub tsev koj mam tu lawm. Lub tsev no ces lawv tuaj ua su, lawv dai cov nplooj no tuaj rau hauv tsev no, lawv tuaj ua su tsis su, tuaj tsis. Qhov niag ntsis ko kuv tsis tshua nyiam noj li. Nws qaub qaub na. Kuv muab tom tab laj ces nej loj no kuv yeej muaj ib lub tsib phav xwb tab sis mas neb yuav ces ua li kuv hais, neb yuav ces ob phav ob phav xwb mas. Peb noj ua ke na. Lub no ntxim qab tiag tiag li na. Daj rhuv xwb na. Peb tuaj txog tom teb no ces muaj promotion na. Tuaj txog tom teb no yog leej twg tuaj txog tom teb no ces noj dawb xwb os puv luj na. Ho yog nyob tom tab laj ces ib lub loj loj li no na ces tsib phav kij neej nyiaj Nplog na. Tsib phav kij na. Noj lauj, peb noj ua ntej ib pliag koj mam noj na me ntxhais na. Los me tub, ntsia ntxim qab tshaj yom. Tsim nyog qhov peb tuaj de puv luj na. Los neb na, los, los na, peb tsis noj peb noj, los thaub, los noj peb noj. Peb noj tag, peb noj tag. Ntxim qab tiag li. Qab tiag tiag li os. Qab tiag. No lub kuv xaiv no, kuv ntshe tus xaiv li kuv coj qab zib no. Cov neeg zoo nkauj ua dab tsi yeej qab na. Yeej qab zib yom. Qab tiag li. Noj ib nplais xwb ces yeej rau plab li. Nws twb yuav tsuag, qab zib dhau, dhau qhov qab zib. Tsis qab li os li no. Nws tsuag tag nws tsis dej tag li os. Qab zib tiag. Hnub no ces peb ces tuaj khawv nkaus tom no li na, noj kom txaus kiag tom teb no. Kuv tsis paub tias yog koj thaj ne, yog paub tias koj thaj kuv mus teb mas kuv yeej los dam ob lub, ob lub pem tsev. Kuv twb pom pom xav tias Hmoob pem teb kuv yeej los phaj no tas li ho. Kuv yeej tuaj thauj no tas li ha. Kuv muaj muaj, kuv tus ntxhais xav los noj, kuv tuaj thauj ntawm teb no maj dhau. Kho kuv sab tes. Yus na koj. Pom qab na ob tug ntxhais. Qab kawg los. No ces kuv noj tag kuv tus ntxhais thiab ob tug ntxhais na ho los noj na. Hnub no nej hnov tshuaj daj ib yam nkaus thiab. Ntxim qab tiag tiag li nkawd. Coj nkawd tuaj nrhiav tshuaj qab los puag tom teb. Noj puv luj, noj puv luj tag ces ho ncauj ntxhib ces ho yuav tsis qab los thiab. Noj hais lus rau hauv no mas, cas neb tsis ntsia xov tooj li, neb tig puag tom ib sab xwb. Ntxim qab tiag tiag. Muaj siab tiag tiag.